Nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus thiab zoo siab hais tias hnub no peb sawv daws rov qab tau los sib ntsib dua lawm thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws nej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog li ntawd hnub no kuv ho muaj sij hawm me me tawm los ntsib kuv ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua los yog saum YouTube no thiab. Yog li ntawd ntawm daim duab uas nej tab tom pom ntawm no, nws yog ib tug me tub hluas los yog tsis paub hais tias yog ib tug tub hluas los yog ib tug txiv tsev. Kuv tsis nkag siab hais tias xyov yog vim li cas, nej ho xav li cas ua li cas nej ho yuav haus tshuaj los yog haus pib xij li no. Txoj kev tuag leej twg los yeej tsis xav tuag. Muaj tej txhia lawv muaj mob muaj nkeeg, lawv twb ntshai ntshai tsam ib ntsis lawv ho yuav tuag thiab. Lawv quaj quaj tu tu siab. Ho muaj ib txhia lawv tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tab sis ib los ob los pheej yuav muaj txoj kev tuag coj los lwv. Ho muaj tej txhia twb khwv khwv tuag kuv ib yam li daim video thaum muaj ib tus txiv hlob los yog txiv ntxawm, nws mus hlawv teb es nws tuag kuv rau hauv daim teb, ko taw kub hnyiab tag. Luag twb tsis xav tuag, luag ntshai ntshai tsam luag tsis tau noj, luag nim yuav rau rau siab mus khwv, rau siab khwv kom tiag thiaj li tau noj, los khwv khwv tuag kuv rau tom teb xwb. Yog li ntawd kuv los kuv kuj tsis txawj tham dab tsi ntau thiab. Kuv pom ib tug noob ntawm no nws haus tshuaj li no, xyov yog tiag los yog dag, xyov yog nws lam muab los sim xwb los yog nws ho tiag tiag. Ces kuv lam muab tham me ntsis tso rau saum huab saum cua ntawm no. Txawm hais tias kuv yuav tham tau zoo li cas, hais tau li cas los thov ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab nawb. Vim txoj kev tham lus no tsis yog hais tias yus yuav mus kawm qhov twg los thiaj li tham tau. Yus tsuas tham li yus lub siab xav, yus xav tau li cas ces yus hais li ntawd xwb. Muaj qee zaug ces yus ho hais tau siab zog lawm, muaj tej thaum ces ho yuav hais tsis tshua raug lub ntsiab lus thiab, los thov ib tsoom saib sawv daws ho zam txim pub rau kuv tus kheej uas kuv muab hais thiab na. Peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb txoj sia yeej muaj nuj nqis ib yam nkaus. Tsis hais poj niam los yog txiv neej, peb los ua neej rau hauv lub ntiaj teb no zoo yam li peb los ua qhua xwb. Peb tsuas paub hnub nyob xwb tsis paub hnub tuag. Hnub no peb nyob kaj kaj siab tab sis xyov tag kis nag kis xyov peb yuav muaj mob muaj nkeeg, xyov peb yuav zoo li cas, tsis paub hais tias yus yuav tuag hnub twg hmo twg. Es yuav tsum tau saib yus txoj sia muaj nuj nqis me ntsis, tsis txhob muab yus txoj sia saib me me li no. Xav tuag ces cia li tuag. Thaum koj muab tshuaj noj kiag rau hauv koj lub qhov ncauj lawm, koj yuav xav ciaj los koj kuj ciaj tsis tau lawm thiab. Nyob rau ntawm peb zos no peb kuj muaj ib tug tub nws kuj noj tshuaj tuag li no thiab. Nws kuj yog haus li cov tshuaj ntawm no thiab, haus cov tshuaj tus noob ntawm no nws haus thiab na yom. Hais txog qhov nws tuag ces kuj tsis paub hais tias xyov yog vim li cas tab sis mas yog tej zaum yog tus txiv muaj ntsis cem nws thiab, ces nuj nqis los ntau ntau thiab ces tej zaum nws tws kev tag lawm ces nws kuj ho xav tsis tau dab tsi thiab ces nws cia li muab tshuaj coj los haus thiab ces nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia lawm mas. Tseg yus twb tuag lawm mas yus tseg yus niam yus txiv nyob rau tom qab mas lawv hlub tshua yus tshaj plaws, lawv yeej khuv xim yus tshaj plaws na yom. Hais txog ntawm leej txiv ces tej zaum xyov leej txiv nws ho nco thiab los tsis nco tsis paub tab sis txog ntawm leej niam mas quaj tshaj plaws li na. Seev ub i txog yus tus tub nkaus nkaus xwb. Pom tej me kooj los tsaws rau ntawm yus tej ntiag tsho, noj su tej los tsaws rau ntawm tej los nws kuj hais tias nws xav tias yog nws tus tub no. Yus ho muab saib saib mas kuj txaus hlub tshaj plaws li na. Tus tuag ces twb tuag lawm tab sis tshuav cov nyob ces muab yus nco txhua txhia txoj kev xwb. Xyov ua li cas ob peb xyoos no pheej muaj cov tib neeg noj tshuaj tuag dai tuag li no mas yus saib mas kuj txaus txaus ntshai kawg li thiab. Tej zaum txog txij thaum lawv twb yuav npaj siab tuag li ntawd mas tej zaum lawv kuj twv kev tag. Ib yam li nag hmo kuv pom ib daim video, nws hais tias muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam, twv kev tag lawm ces ua ib siab tuag mus. Tab sis hnub no koj txawm muaj kev nyuaj siab npaum li cas los koj maj mam nrhiav kev tawm yeej yuav daws tau xwb. Koj cia li tuag lawm, yog li ntawd yus txoj sia cuag nkaus li yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi hlo li. Nyob rau ntawm tus noob ntawm no kuv tsis paub hais tias xyov nws tuag tiag los tuag dag, tab sis muab saib ntawm daim video ces lawv kuj pom lawv ua qeej ua nruas thiab mas tej zaum ntshe yeej yog tiag. Xyov yog hluas nkauj tso los yog muaj teeb meem dab tsi rau nws es nws thiaj li xum tuag muab tshuaj coj los haus, tuag yam uas tsis muaj nuj nqis hlo li. Mas yog li ntawd hais rau cov uas tseem muaj ib txhia tseem npaj siab es muaj dab tsi los pheej muab qhov tuag coj los lwv niam thiab txiv, hais ib los ob los xwb los xum tuag zoo dua no ces nej nug kom zoo zoo nawb. Thaum nej tseem me nej niam nej txiv yug tau nej liab ntshav tsuag, lawv twb hlub hlub nej nim plhws ntshis nej, tsis pub ib tug me kab me ntsaum me tshaj tsum los tsaws rau ntawm koj tej niag pob kub, tsis pub ib tug me kab me ntsaum los ib nyuag plev koj na. Ntshai ntshai tsam koj mob qhov twg koj quaj ib nyuag quaj siv zog mas ntshai ntshai tsam xyov yog ua li cas, xyov yog mob qhov twg. Luag ua niam ua txiv luag txhawj txhawj txog yus kawg nkaus li na yom, luag nim plhws ntshis yus thiaj li loj hlob. Luag ua kab ua noog cawm yus, luag niam luag txiv muaj tej txhia niam txiv ces lawv tsis tshua txom nyem pes tsawg, muaj tej txhia ces txom txom nyem khwv nruab liaj nruab teb. Muab hais kiag zoo yam yus xwb mas yom, ntshai tsam yus tej me tub me nyuam tsis tau noj tsis tau hnav, ntshaw ntshaw noj ntshaw hnav, nim rau rau siab mus khwv na yom. Thiaj li tu tu tau nej loj hlob tuaj ces txog thaum kawg ces nej tseem muaj tej txhia ces kuj tsis tawv ncauj pes tsawg, muaj tej txhia ces tawv tawv ncauj ces hais thaum twg ces pheej muab txoj kev tuag los lwv kom yus yeej xwb na yom. Yuav tsum yog kom niam txiv txhob hais xwb mas thiaj li tau, yog hais tias hais kiag thaum twg ces yus ho yuav tuag no thiab ces ua yus, pheej ua li ntawd ces ua rau niam thiab txiv lawv tu tu siab rau yus na yom. Mas yog li ntawd, luag ua niam ua txiv luag hais tsis tau yus, luag yeej npau taws rau yus. Nyob nyob txog yus, yus hais tsis tau yus tej me tub me nyuam los yus kuj txawj npau taws, txawj chim, txawj tu siab hais tias ua cas yug tau tej me nyuam no yuav tsis mloog lus li. Mas yog li ntawd peb tsis txhob coj li no thiab, ib los ob los los yuav muab txoj kev tuag coj los lwv, mas yus thiaj li yuav yeej nkaus nkaus xwb. Txawm muaj dab tsi lawv yeej yuav tsum muaj ib txoj hau kev nrhiav tau tawm xwb. Txawm koj yuav muaj kev nyuaj siab npaum cas los koj yuav tsum paub hais tias peb ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, lub ntuj nws twb muaj ib hnub tsaus, tab sis nws yeej yuav muaj ib hnub kaj. Yog li ntawd tej thaum peb ua dab tsi txhaum lawm los tsis yog hais tias yus txhob txwm, tej zaum yog yus ho ua yuam kev tej es ho txhaum tej lawm los yus kuj maj mam thiab ua siab ntev. Yuav tsum ntseeg tau rau yus tus kheej hais tias yeej yuav tsum kho tau xwb xwb li los yog yeej yuav tsum muaj ib txoj hau kev tham tau haum xwb. Mas txawm yus muaj kev nyuaj siab npaum li cas los yeej yuav tsum muaj kev nrhiav tawm xwb. Hnub no koj txawm nyuaj siab npaum li cas, tag kis nag kis koj kuj muaj kev kaj siab thiab ne. Yog li ntawd hnub no koj nyuaj siab koj twv kev tag lawm, koj txawm yuav tuag yuav tuag tiag tiag li. Txoj kev tuag nws tuag lawm yeej tsis yog ua si. Tsis yog hais tias hnub no koj tuag tag kis koj yuav rov qab zoo los. Yog koj noj tshuaj haus tshuaj li no lawm ces yeej yuav tuag xwb, tsis muaj leej twg yuav pab tau li. Nyob rau ntawm kuv tus kheej tej thaum yus kuj muaj kev nyuaj siab tshaj plaws, yus twv kev tag yus tsis paub nrhiav kev tawm, yus xav hais tias ua li cas ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no yuav nyuaj siab ua luaj li no. Yog hais tias yus tuag lawm ces ntshe txhua tsav txhua yam yuav hnov qab mus. Tab sis ib chim yus ho rov qab zoo tuaj, yus ho xav tias ua cas kuv ho xav tau li ntawd ne. Tuag lawm ces yeej yuav tsis muaj leej twg pab tau yus sawv rov qab los li lawm. Yog hais tias yus ho uv tau thiab yus ua siab ntev, txoj kev nyuaj siab yeej yuav tsum dhau xwb, txoj kev kaj siab yeej yuav tsum rov qab los txog rau yus. Yus yeej yuav tsum nrhiav mus txog rau ntawm txoj kev kaj siab xwb. Yog li ntawd, Leej twg txawm yuav npaj siab hais tias nyuaj nyuaj siab li yuav tuag no ces tsis txhob tuag lawm na. Tuag lawm ces yeej tuag tiag tiag li, tsis muaj leej twg yuav los pab tau koj rov qab los ua neej li na. Lawv tej txhia lawv tsis muaj, lawv tsis xav tuag, lawv muaj mob muaj nkeeg, lawv paub hais tias lawv muaj mob mas lawv nim quaj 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 tu tu siab hais tias tsam ib ntsis lawv ho yuav tuag no thiab. Es ua cas yus twb muaj zog khov kho es muaj me ntsis kev nyuaj siab xwb los yus ho hais tias yuav tuag no thiab. Lawv cov lawv yuav tuag lawv twb ntshai ntshai tuag thiab, yus ho tsis muaj mob tsis muaj nkeeg no ces yus ho yuav tuag thiab na yom. Thaum chim siab ces xav xav tuag ces tuag kiag lawm ces luag quaj suab tag ces luag muab yus nqa kiag mus pov tseg xwb ces nqaij daim tawv lwj ua av tag li lawm, lawv tsis xav tuag li os. Txawm hais tias lub neej nyob txom txom nyem ua liaj ua teb yam li peb no xwb los kav liam, tsuas yog yus tsis muaj mob tsis muaj nkeeg xwb na, rau rau siab mus khwv ua liaj ua teb, tsis txhob xav txoj kev tuag na. Muaj tej txhia ob peb hnub no kuv pom ib co video na, tus txiv tus leej niam yuav yug me nyuam no na yom, tus txiv tsis laib mus ua zog rau nram npab nis npab zas no ces tus txiv cia li mus dai tuag li lawm. Yus pom mas yus muaj xav xav los mas twb tuag tsis yog tuag rau txoj kev zoo, tuag los yog tuag rau txoj kev hais tias tsis tau mus ua zog es tuag no xwb ces kav liam nws tuag nws xwb lauj. Yog hais tias tuag rau txoj kev muaj mob muaj nkeeg ces yus thiaj li tu siab, yus thiaj li hlub na. Ho cov hais tias tsis laib mus ua zog, cia li chim siab, cia li npau taws, cia li tuag los twm yus xwb no ces kav liam lawv tuag lawv xwb na. Yog li ntawd kuv los kuv kuj tsis txawj tham thiab, kuv xav tau li cas kuv hais li ntawd xwb nyob ntawm kuv lub siab xav na yom. Tej lus no tsis yog tias yus mus kawm los yus xav tau li cas ces yus hais li ntawd xwb. Txawm hais tias kuv yuav hais tau zoo li cas los thov ib tsoom saib sawv daws, ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nej ho zam txim pub rau kuv thiab na. Kuv tsuas lam muab hais ib kob ruam pem kob ruam nrad lawm xwb. Kuv hais ua yooj ua yaim xwb los nej tsis txhob xav li cas, txhob ntaus nqi li cas rau kuv. Yog li ntawd ua tsaug rau lub sij hawm uas nej ho tuaj caum tuaj saib koom nrog kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Peb mam li sib ntsib rau lwm daim tshiab na, ua tsaug.